Khulumkha, Khumpui TV nai tongnai khapangni takhuk tei bukhuk songno lamsogo ang norokni takhuk kisi oro jora chwng Kharchi mwtai, hai khe ba Chibrwi mwtai, salsini romwi cholinai siri sitini Tiprasa bosongni nukhungni mwtai, Chibrwi mwtai. O Chibrwi mwtai no rwgwi nai tabuk belai hohom dodom wnglaijak, abo bai baksa baksa baniya khalainani bo kaisa sep hinwi mano. Ba chwng bisi brum brum no nugo je oro je pera phalnai, hai khe ba mwtai rwnani bagwi je mwtaini manwi khwnwi rok chwng kwbangma no manwi paina to buini jesa dukano phalnogo phano painai chwng manwi rok pai mano. Phiya chwng tini oro nukphaikha kaisa phalnok, phalnokni mung wngkha Mailuma Pera Phalnok, Mailuma Pera Phalnok. Mailuma hwnkhe chwng sai mano, Mailuma amani je Mailuma, aboni bagwino je Mailuma bumjak pharjak kha, abo bwswk jotwi soi soi wngsukha phadi, je phalnokni bubagra bobai kok sainai. Khatung khaja khe nukjak, lukurok kuthumjak nugwi nai phaikha or phalnokni bubagra chwngnai. Acha, takhuk nini ro, nini mung khe tamo kha? Ani mung de, ani mung Sojol Debbarma. Acha, nini o phalnokni mung khe to belai no tabuk joto khugo no hinwi mano. Ani tangwi Mailuma Pera Phalnok hinwi mung narwkha sakadi. Swkang puila no norokno hambai. Tai o chini Kharchi tero je phainai, je chini punati rokno jotono no kha kaham hambai yapharo. Hwnkhe ang khai tongo Mailuma Pera Phalnok hinwi dukan mwtai mani bagwi posak dukan khlaikha. Jate je mani je manusi khainai rok je Udaipur ni je pera hinwi je barok laimani, o pera jate kaham manthung hinwi abo mung twi uansugwi Mailuma Pera Phalnok hinwi ang kaisa rwkha. Nwng khe obo hai baniya khalaimani taklai da puila na agi rogo bo da khalai? Chwng oboni sai swkangbo chwng khaijak, chwng oro chini mane chini borok wngwi je chwng khai tongmani chwng simi nukho. Taklai kaisa khaikha, bhagyoni jure. Eto bosor request khaimani phaidi chini borok support khlaidi hwnmani bisingtwi taklai kaisa khaikha. Acha. Belai tongthokmani kok. Hwnkhe bono bo, bobo chwngno ano sema nogo nokno nukya ba biyang rogo aswk taklai le front hayo no. Sema chwng iko bwskango no, bwskango achugo. Mailuma, Mailuma bolte no obo, omo ama Mailuma ni bung tei ang dukan bung narwkmani. Acha, sema nogo bo bhai thali rok mankha, ajimung rok. Sema ajimung rok kaham no wngkha. Karon chini ma je chwng ma chwngno kaham no rwkha. Taklai bwswk asa khlai? Taklai to aboni se teibo asa khaio chwng. Acha, tini to puila sal, tabuk to chengsa dorop se hwnwi mano. Taksuk jora nini kha kama tei lukurok, nini oro phada phaikha ba painai rok phada phaikha nini kha kama? Phai tongo hwnwi ang iko phao phaio, phai tongo. Ma teibo phainai hwnwi teibo kha kaio ta. Uansugo teibo phainai. Acha, hwnkhe khabang takhuk tei bukhuk chong belai hambai takhuk no. Khabang takhuk tei bukhuk chong bo bisi burum burum no pera ni phalnok khalai phiya ba yang uyang khe ma rwo taklai hwnkha khe ekdom habwi nei je main gate tei habwi nei phaikha hwnkha khe no mondir o thana swkang je debra side o bini phalnok ni mung wngkha Mailuma Phalnok. Tabuk o Mailuma Phalnogo no lukurok oroni pera pai talangwi buk baruknani bagwi nai phailaijak, lukurok kuthumlaijak. Naitongdi, Khumpui TV. Chwng oro phalnok bwskango nukha, Mailuma Phalnok bwskango nukha, borom gwnang takhuk okra khoroknwi, borok pun twilaijak, manosik tongna, khulumkha. Buroni phaimani takhuk? Chwng khai koni Mandaini. Mandaini? Mandaini. Acha. Kuno manosi rok? Manosi ni phaikha ta. Acha, oro manosi. Kaham wngno. Boso boso phaio. Acha, boso boso no phaio. Phai, phaio. Nukhungni kahamni bagwi da? Nukhungni kahamni bagwi. Oro mwtai phai bahai bukti khakchangma man? Khakchangma kaham no mano. Kaham no mano na? Phaikha se. Acha. Yes. Mung khe takhuk? Ani Sosin. Acha. Hwnkhe oro khe tang khaino bathaklai tongmani? Iko pera rok paina bagwi ta. Pera paina bagwi. Aswk pera phalnok tongwi bo oro tang khaino paina phaikha? Mane chwng oro ta sinima jaknai phaikha. Acha. Do, do. Hwnkhe takhuk bura? Ek logi no. Ek logi no? Acha. Ang mo Mandaini tei kho. Mandaini. Ta, Chibrwi mwtai thani le bo bhai surimung tongnai. Chwng suriwi, proti bosor suriwi kaham tongmani bo ma phaijak tai. Oro tai se. Acha. Proti bosor phaio. Acha. Borok bisi brum brum no phaio, chibrwi mwtaini thani phaio, tei borok oro phaimani borokni nukhungni khakchangma, tei o hayungni joto borok khakchangma manthung, aboni bagwino chwng khoroksa kuya bwsa mankha, phadi bobai kok sai nainai, nwng buro phai sagardi. Mwtai da phai. Tam khajak sla bokhorogo. Mwtaini ri khajak, nini bumung tam sagardi. Dirhan. Ha? Dirhan. Ba, nwng sabo bai phaisa? Babu bai. Nini babu bai? Nini ama phaiya da? Phaio. Nini ama phaio, nini kwkwi khe? Phaio. Phaio, tam paikha? Mwtai de khulumkha? Khulumkha? Tamo sankha sagardi mwtaino? Porikha pass wngthung hinwi de hai. Acha. Bo khe yang phadi, yang phadi dori. Nini mung khe phadi. Borok belai tongthokjak, mwtai phaikha ba mwtaini borok je kaisa mwtaini mungwi je bokhorok khajaknai borok khaina laikha, belai khatung khaja wngjak o jorao. Nana, nwng khe mwtai rwna da phai? Mwtai. Bo jagani? Mandaini. Mandaini, bisi burum burum da phai? Bisi burum burum to phaijakya. Bisa bosor bar wngkha. Acha, oro phaikha khe, o mwtaini jora phaikhe bahai ma tong? Tongthok tei chini borok ba. Acha, agi chwrai phuru norok bo agi chwrai phuru phaikha. Phaikha. Hwnkhe tabuk umor bo wngkha. Agi bai tabukni bobo hai phelaimung rok wngkha? Onek phelaio agini bai tabukni. Agini hai wngliya, agi to aswk bir bo wngya, tabuk teibo bir tongkha to. Acha, hwnkhe agi bai tabukni bisingo bobo nini chasukha hinwi nwng kha? Tabuk chasukha. Tabuk chasukha, borok kwbangma wngkha. Borok kwbangma wngkha. O malaio takhuk bukhuk jati gusti rok bo malaio mela o phaikha tai kom tei kha. Tamkhe oro tam khalai tongsa? Eko pera pai tongo. Pera pai tongo. Nini sinijak dukan de, phalnok de? Sinijakya, sinijakya phano eko oro phaikha tai chini borok hinwi. O, chini borokni phalnok hinwi nwng phaikha ta? Acha, abono khe belai khatung khaja chini borok. Agi rogo khe chini borok phalnai da to? Phalnai kwrwi, agi rogo chini borok rok. Agi rogo khe phalnai kwrwi. Paina muchungwi manpha paiya ta? Ma paiya ta, oko bong aro ma paikha. Acha. Bong borokni aro. Khe tabo oro painai bahai ma to? Kaham no bwla. Khatung khaja ma to? Khatung khaja. Tamo wngkha nana ni khe? Biswapati Debbarma. Acha. Sir ni mung khe? Ani bumung Molin Debbarma. Nwng bo da Mandaini? Ang Mandaini no. Mandaini. Oh, acha, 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 acha. Ek poribar haino ta. Acha. Kuno manosi rok da tongsa? Obo to manosi to tongo. Tongwi no. Boli rok da tong? Boli rok nai ko pun khon ka ni ti phaijak. Acha, nok nukhungni jotono phailaijak ta? Nukhungni bebak phailaijak, mwtai atai baba, oro mela ba tong tok ta tok khe phailaijak ta. Acha. Belai hambai hwnkhe. Belai belai hambai nono bo. Oh, Khumpui channel ni torof theke, ani torof theke belai belai hambai. Nono bo haino Khumpui channel ni phaising norok no bo haino Kharchi mwtai ni belai belai hambai tei khulumung yapharo. Tobe to obo hai pera phalnai dukan kwlwk kwrwi kho. Abai rwkthar phaimani oro koi jora nukha kho, bono rwkthar phai tak malaikha, belai khe tongo. Acha, o dukan ni mung khe tamsa? O dukan ni mung la ang saimaliya. Ha? Mailuma. Mailuma da? O, Mailuma khe Malokhi se ble. Malokhi. Mili ni rwkha ta borok bo obo. Mailuma. Do acha, hambai. Hambai.